Zordi, li malere pou dir ki Pravind Jugnauth inn resi fer seki Pablo Escobar pa'nn resi fer dan Kolonbi. Enn so bann pros inplike dan boukou zafer o nivo ladrog dir. So zalantour, nou gete tou seki pase pandan sa 2 an la, tou bann gro arestasion ladrog dir ena enn relasion avek MSM. Zordi, kifer papa Kallychurn pankor et interoze par l'ADSU dan kes Garobi? Ou, ou lwe enn batiman, et enn trafikan ladrog. Ou, ou dan Saint Mars, enn trafikan ladrog. Ou, ou dan State House, enn trafikan ladrog. Ou ti bien fini sezi, ou fini rant dan prizon, ou dan Alcatraz. Me kifer l'ADSU pankor interoz li? Enn. Deziem zafer, Pravind Jugnauth, se lasasin de la demokrasi. Mo pez mo mo, mo bien dir, se lasasin de la demokrasi. Li pe vini, li pe dir tou drwa. Li dir ou drwa manifestasion, li dir ou drwa revandikasion, li dir ou drwa a enn vi desan, enn vi desans, li dir ou drwa antan ki imin, li dir ou net anba, parski pou mwa, sa boug la, li ena tou. Enn, kouma nou dir, seki enn perver narsisis ena kom defo. Li la pou explwat ou, li la pou fini ou. Zordi, lapres pe fer lefe. Zordi, bann zournalis pe pey konsekans zot travay. Bann radio prive pe pey konsekans zot drwa a linformasion. MBC, ki pe arive laba, hein? Konbien mansonz nou tande lor sa MBC la toulezour, hein? Ki ena laba, non? Inn ariv ler pou nou fini ar sa sistem la. Mo ena enn problem, ankor enn fwa, mo dir zot mwa, mo pa konn dir lesoz diferaman. Mo tann boukou kamarad politisien ki pase la, ki pe dir, kan nou vinn o pouvwar, nou pou sanz lalwa la. Sorry, problem la pa dan 3 an, problem la zordi sa. Vinn dir to kapav fer zordi. Wi. Eski to kapav desann enn dimoun zordi? Eski to prop prezidan fer zordi pou to pei? Pa dan 3 an problem la ki pou rezoud. Problem la bizin rezoud zordi ou dime. Konbien zournalis dispoze pou desann vinn revandik zot drwa? Sa ki bizin demann. Konbien zour, konbien bann politisien ki pe dir dan 3 an, kan nou vinn o pouvwar la, zot pa sir zot pou la dan 3 an, zot. Zordi problem la. Mwa, mo dir zot, aret met sa zafer dan 3 an, zot fasilite la, inn ler pou desann lor koltar, inn fer seki bizin fer. Si zot fer seki bizin fer, nou, nou pare pou fer seki bizin fer, nou. E nou pou fer li ninport ki moman, li kapav arive ant zordi ek ninport kan li pou arive. Me ankor enn kou, mo dir bann kamarad, aret vinn zwe ar santiman dimoun. Ou la antan ki politisien, problem la zordi, zordi ou bizin rezoud li. Pa dan 3 an ki ou bizin rezoud li. Pran ou kouraz dan ou lame, parski ou peye, ou resi pran larzan lepep. Sa bann radio la, sa bann televizion la, kouver zot tou le mardi, tou le vandredi dan parlman sa. Be mwa, mo dir zot aster, bann radio, be dan 3 mwa, dan 3 an, zot ena kouver sa bann dimoun dan lopozision la. Mo fer enn apel tou dimoun. Problem la, li zordi, ankor enn kou mo dir. Problem la pa dan 3 an. Problem la, li dime. Inn ariv ler pou met latet ansam. Met seki ena pou mete, desann fer seki bizin fer, parski problem la zordi, problem la li pa dan 3 an sa. Kan nou konpran sa, kan nou konpran aret dile pou rezoud enn problem, pei la pou sanze, gouvernman la pou tranble, parski gouvernman la kone ena boukou dimoun ki pe fer zot travay dan parlman, ena boukou dimoun pe vizit le show off, parski sansasion de dir. Mo dir mo pou fer, e zot pe fer. Problem la, li la ankor enn kou, mo dir zot. Mo kone sitwayin pare pou desann. Aktivis pare pou desann. Eski sa bann dimoun dan parlman la pare pou desann, zot? Eski zot pare pou desann, sa bann zournalis la pou defann zot drwa? Ankor enn kou, mo dir, sa bann zournalis la, kouver zot dan parlman tou le semenn, sa. Me zot ki pou fer, ki zot pou fer sa bann zournalis la zordi? Bann la pa ti atann 3 an pou vinn kouver zot. Me, ankor enn kou, mo dir zot, mwa, desann zordi, desann dime. La, mo fek aprann ki kamarad Loki inn net arete. Kot tou pe ale? Eski sa osi nou pe atann 3 an? Kan gouvernman pou sanze? Inn ariv ler pou nou pran nou responsabilite. antan ki sitwayin, antan ki politisien, e sirtou antan ki imin. Parski antan ki imin, nou ena drwa. Antan ki zournalis, nou ena drwa. E antan ki sitwayin, nou ena drwa a lexpresion ki garanti par Lakonstitision. Si nou permet sa gouvernman la pran nou bann drwa, ki vedir ou pou, kouma dir, enn marionet, ou pou pli pir ki Pinokio, Jimmy. Inn ariv ler, kouma mo dir, mo fer enn apel. Problem la pa dan 3 an. Problem la, Jimmy, ki bizin rezoud li. E si nou tou met latet ansam, problem la tonbe, Jimmy, sa. Me selman nou bizin ena sa kouraz pou fer li la, nou bizin ena sa guts la, nou bizin aret zis fer lefe de tir, nou bizin koumans par fer li. Pou sa, mo termine, mo pou dir bann kamarad la, nou pas terminn lor enn lim nasional, ki demin, li reprezant le sinbol. Kouma lim nasional ti zwe le 29 out, ki nou ena sa kouraz la, nou fer sa, Jimmy, dan Port Louis. Nou vini, nou desann ek nou pavion, nou asize. Sa ki anpes nou asiz dan Port Louis? Sa ki anpes nou asiz dan zardin? Mo met enn pavion Moris lor mwa. Sa ki anpes nou met enn t-shirt Moris, mars dan Port Louis? Mem pa enn gouvernman, mem pa enn lapolis, se mo drwa sa, mo mouvman. Gete ki nou pou fer, pran zot responsabilite. Mwa, Jimmy, mo pou dan Port Louis, divan parlman, kan lalwa la pe pase. E nou fer seki bizin fer. Mersi. E sur ce, nou pas kamarad Rama. Bravo.